Porgiba. Kasih porano bono barbar nanggo Aswk. Pordi makan da. Tese pordi. Ting say da Robin. Ting say da Jay. Dini video Belaino ka khamjana te Khairok machisa tangi hengai khoroksa short film khane acting kereng 10 bosoni Cherai eba Mwnai Ishika Debbarma laitanai 21 tarik salmarini hor Jora o sengsaro yakari kelangka Mwnai Ishika Debbarma bo sigampulia sign film production channel study pressure short film khajak a jagani simi kabama loko Mwnai Ishika no siniwi tongmekha te baksa siniabo tongimano o Mwnai a bage jeng o Mwnai sinimung kisa norno ruwi rinai Mwnai mong angka Ishika Debbarma boys 10 bosor te bini kami angka Kali Mohan para abo jompujala bekhago te norok o Mwnai short film video nane mochongke description link resak habi nemano phadi jeng tabuk Mwnai Ishika Debbarma tangai thikya ko kolongno chikonsa kobai saiman laine Salkisa sikanisimi Mwnai Ishika lomoi sak hamya angma bai basai malia a Jora nokni ma babu bor basajano sak hamrina bagi doctor oktalangi bithi sarika haipano sak hamya tebo barimani nukjaka apur nokni borok Wanasuka kha doctor ni bithi chaibo tangi hamya alkate mungsasek rota angkhana nokni ma babu a kongno Wanasuka Mwnai Ishika Debbarma ni baslai karoi nalekha a Jora nuka Mwnai Ishika ni baslai kisa kosom angjak abuno nuge nokni borok Wanasuka abo pneumonia hinmani se angkhana hanai pneumonia ni bithirok naharibo charika mane je bithi tomani jotona charoi nakhya Mwnai Ishika no hamrina bagi phiaba Jora thango Jora phayo Mwnai Ishika ni sak sori kisapon hamya a bagi tabu pathiko henke Mwnai Ishika Debbarma no sak hamnogo tlange bithi charoi suchi injection rui tonima olono 21 eba 21 tarik salmari horno teoche Mwnai Ishika o haino yakari thangka rest and peace abo hake o Mwnai ekdom Khairok machisa o sengsara yakar kalangka pathego chigonsa kok abono sanai Cherai luma Jora jotona jani ja nukhuni Cherai no kahamke nakolati nokni ma babu je okra borok tonero mane tamuruki eba bemarok manjak abono kahamke saiman laye bitrok sarilai mankena janai o Mwnai Thwimani no Nugui Belaino Khairok machisa angjak Suka tamo hamya bemarbo manjake Aswk Cherai Jora thenya nangjaka Belaino Khairok Suka so ani dara vital te Mwnai song tabon bai video Aswk Jora no malapini norway next video jaga